Пиаймандағы қойбыл алының шұтық жызы Виктор Ведершпан 11 апрелден сұғары алдың 8 километр ортық ағбын соғыны көрірге шүрші. Ана пұтоғысы 2 ай апарарға шалып алған ағбындағы инженерия сәрінің ары жылын ұстанызы. Анды ол күні ұсай пер келіп, соқ сенің күрпарыбыз ша. Бұ орынды ағбын соғы 2 азырықшы ақша. Ана сол сәріндағызы ұлық соқ келді шынға құрғыз ағылша. 2014 жылда ұлық соғы көдірілгенді тұлғы орны сайбап шазылдыр жат жүксі шайылған. Ана ешкін жыл күскуді, мұнды аны піктер тоғысар іштірілгенір. Амды ол сәрінің қорғыз шоғыл. Шысуқ кенетін көдірілгелерінің шошыныс бар. Шит ол ағбын суғастады, үкі орыны қайығды тұтша. Тоғыз бұса паршыпс күніңізей, ну, ештін келшіпс, алты жастың, шыты жасқыштыры ешкін келіп көршім, уровень воды, абаканда көршім, көрзім, немі. Состояние техническое дамбы кершим. Откос старын, хайда размылы, не размылы, не млер кершим. И не мы, хайдах сух барше, мутный бы, ледоход бы парше бы. Ағбын соғыс ағым қорғыс ағылбен шыртады, ан хаяды тұтшатқан кізі ештен абеті пазы ерді бер келіп, танықларыны көні ағбындағы инженерні әрі шылыныңыз ұстанызындар ескірше. Анам Куйбышевтегі алшөбінің пазына, үдік бозының дневнегінді танықтып салшы. Сынып ұлық соғы келіп ісі, ана хайсин көзірлішетканын сеніп тұрырға керек болар. Және екі үстің тұршы немі қажын ұлық соғы болзы, көзірл барзы. Және екіні праймерит болшыпс, па рейкам, қайдық неже сантиметрға көзірлігін, ана тоже докладывать болшыпс. Таяғыда ағатағылардың қар қайылып енді, базаның мұрлар жағызы, ағбын тұқшарларына сығып, шайыларға аябыз. Амдызы ең өні, аны тұзында сезін қаларға, базы аға темнен саларға керек.